ta aki den, si mi ke solisitá, un hende ta wak e programa aki, nan a bisa, interesante, mi ke kore stage na Kòrsou òf mi ke solisitá. Kiko nan mester tin komo hende? No, no papel di skol, komo hende. Ki ta e ingredientenan ku zuster tin? Ami? Aha, pa hende. Pa hende, bo mester tin hopi kariño, bo mester tin hopi kariño pa hende grandinan. Ami ta stima hende grandi. Fe chikitu mi ta deseá pa mi ta huntu ku hende grandi. Mi sa dikon. Ta bo vokashon e ta tambe. Por ta, pasobra mi a bai Hulanda bai studia, mi a studia den un verpleegtehuis, pero mi sa e hende grandinan a trèk mi. I ora mi a bin Kòrsou, mi a bin traha akinan 38 aña, mesun lugá. Bo ta maginá bo mes i mi ta sinti hopi pa hende grandi, mi ta sinti masha hopi pa nan. Awor mi ta imaginá mi ku esei ta loke bo mester tin awor, pasobra hopi nos a pèrdè, foral na Hulanda, nos a pèrdè e noshon ku hende, bo no por trata hende komo un trabou. Paso si bo si bo ta bin hasi koki pa e sèn. No, te kos si semper mi ta bisa, mi ta wak e sèn. No, pero ki ora mucha yònnan bini? Kon ku. Mi no ta wak e sèn, pero ami ta wak e amor ku mi tin pa e hende grandinan i kiko mi por hasi pa nan. Pasobra nos ta bai laman ku nan. Oh oh. Si, dos be pa aña. Si? Djis ke nos tin laman. E otro luna mi ke sa nos tin bai laman ku ta bai sera. Tur hende ta bai, ta un trabou duru, pero bo sa kita dushi ora bo yega kaba, bo ta bisa kon dushi bo a pasa kinenan na un beach. Masha dushi mes. Bo ta kushiná pa nan, bo ta duna nan kuminda, bo ta zòrg pa nan. Nos ta balia ku nan, nos ta hasi wega ku nan. Masha dushi mes. Hopi dushi. Esei ta e trato. Ke men di mas siña wei. Amor ta e promé pilar pa bo funshoná den ku. No wak e sèn. No wak e sèn. Anto bo mester di respetá hende grandi. Grandi. Nan sa mihó ku nos tur. Bo mester respetá un hende grandi. Pasobra nan tin un rutina. No ku nan tin rutina, pero ku bo tin respet, no? Nan tampoko no tin respet pa bo. No p'esei ta e ofensa di mas grandi. Ta p'esei semper ami ta respeta un dje nan, pa semper nan duna mi respet. Esei semper mi ta hasi. Danki p'e tepnan. Awor nos nos falta un pita pa bou aki pa nos kaba bek e foto. Si, pasobra bo tin ku wak e sala terapia. Bon ban wak. Anto nos tin ku wak e sala aktividat tambe. Ok. Mi tin un bisi mucho homber. E zuster aki te ta Enkargá. Enkargá ku e sala aki, zuster Maduro. Zuster Maduro. Si. Splika nos un tiki kiko e ambiente paso masha kantamento di tekiya den kantina. Bon, e sala di aktividat aki ta purba na ofresé brinda e klientenan tur aktividat ku e kas tin pa ofresé. Na nan, asta tin esnan ku ta no ke partisipá, ta motivá nan pa nan tambe por partisipá. Na momento awor e tabatin nos tin e mener Enan, anto mener Gompers, anto e tin un nòmber artístiko. Anto e manera ki tabata un artista y e ta keda un artista ta canta masha bunita, otro toca kitara, otro ta toca na kitara, anto esei ta momentonan cu tin un dia di musica, pasobra ta traha cu un plan di actividad di luna, lo den plan di actividad di luna eynan bo ta haya e muziek, mainta bebe koffie, Nos happy morning, Happy paso morning. nos ta bai happy hour, Sí. anto ta pone pa nan happy morning. Rema ta nan bar nan tur loke nan ku nos por bebe na Ah, nos bar, happy nan ta un bar. hour. Ok. Yes, ta Nos, nan nos bar. wak e bar, ban wak e bar. E bar. Esei sí na Hulanda. Mi ta kere yunta huis un tin. Ja, Nos van tin alles. bar. Mira Van aki. alles, van Ponche alles. Cariba. Cuba. Dus, van E rom San Pablo Este aki, sí. original. Curaçao, produsí na Kòrsou. Whisky ta bèn, alles. Caribe, si, oh, Alles. nan polar nan. Polar, dus esaki nan ta loke nan ta haña ora ku tin happy morning. Happy morning. Anto kantina ta sòrg pa nan haña nan snacks, nan ta haña nan snacks, anto nan ta selebrá un bechi muzik erbij, ku tin ki musiká, òf nan ta pidi un artista djafó tambe bin join, e nan ta desfrutá idéntiko ku nos por desfrutá pafó. Ok, Nos anto ta meneer duna. Gompers mas ta el e E ta un cantante cantante profesional. Estelar tambe. Si, e ta E cantante. no sa falta na niun happy morning. No, e mester te. Nan ta por laga tin dia cu e no tin masha smak, pero bo ta carici'e no pa e por participa. Nos tin nos tin mainta di koffie uurtje, nan tin mag di bebe cuanto koffie cu nan ke. E koffie cu skotter, pasobra mester ta netjes. Si, esey ta einan. Si, koffie, nan tin mag di bebe cuanto koffie cu nan ke, nan mester sinti nan mes. Ta tene ku nan bingo, bon kuné. Bingo ta wòrdu hungá, nan ta gana sèn tambe, meskos ku afó bo ta gana sèn. Nan ta hunga esei, nan ta gana. Anto filmmorgen tin tur un be pa siman tambe tin mainta di pelíkula, kualkier pelíkula ta bon. Mi ta riska bisa esaki pa komunidat komprondé. Tur sorto pelíkula. Tur sorto di pelíkula nan ta pidi. Nos ta buska komedia, pelíkulanan di salsa nan ta gusta, muzik, por ehèmpel tin un awor aki. Esei nan ta tur loke. Anto un bes pa siman nos ta bai landa ku un grupo di dies na water therapy na Avila Beach. Avila Beach tende ya. Nan ta turista. Anto dos bes pa aña nos ta sera tehuis, nos ta bai ku tur hende un beach grandi. Bai landa ku nan. Esnan ku ta landa ta bai piska òf nan ta hasi aktividat riba Santu. Kuantu tempu zuster tin ta traha den e Ami ta trahando pa 38 aña akinan. Kiko ta e sekreto? Pasobra kada bes mi no ta tende niun hende ku tin un aña akinan òf seis luna. Un bon maneho, un bon ambiente. E dos kosnan ta e e e e lokenan ku bo mester tin, ingredientenan pa bo mantene bo mes hopi tempu na un mes trabou. Kasi mayoria di nos ta un kamion sa traha ku ta akinan den kuido. Un kaminda, ke sali ife òf skol? Bon, ami a kaba Mulo. Kaba Mulo? Mulo? Si. Aha. Tòg skohe den zòrg. Ok. Traha akinan pa di 38 aña. 38 aña. Anto awe bo sta hasi aña? No, nos ta hasi aña dia 24 di aprel. Anto awe bo sa tin un dia habrí? Awe ta e open dag, si, pa hende kuminsá mira kiko durante 55 aña e kas aki ku bo ta pasa riba Santa Catarinaweg mira ta ofresé. Ok. Anto ta kuminsá ku un open dag. Danki, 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 danki. Bendishon tambe. Amen. Su mester di dje. Sabor. Quien no llega a la cantina exigiendo su tequila, exigiendo su canción. Me están sirviendo ya la del estribo. Ahorita ya no sé si tengo fe. Ahorita solamente yo les pido que toquen otra vez la que se fue. Nos open dag awe celebrando nos 55 aña di Ricardo's Tehuis. E un deseo pa despues di 55 aña aki Hulanda por manda pa nos of aki na Kòrsou boluntarionan ku ke bini drenta aki den i yuda nos ku nos klientenan.